Vun eceba in hikmetê ena çina? Ala, he. Rebbil Alemin de hendo weş zonu ki vun ey înson, vun ey înson cehennemlik o. Eshabe zî tiro şaş beno. Qey semed çina ra ey înson cehennemlik o? Semedê ma mucadele ken, semedê ma hes ken, semedê ma çi keno? Ey înson çawa hes beno? Dekono cehennem. Badî wexta ke darbê mergî geno, herb mîyon de darbê mergî geno, o xeber şon eshabewanî, von wellay ey cengaver birîndar bîyo, darbê mergî do. O eshabe de şon Peyxamber aleyhisselatu vesselam het, vonî ya Resulallah, von wellay ey cengaver wina birîndar bîyo. Ya Resulallah de şon tira vonî ki, vano, ey înson zî şo yi ra vace semedê çina mucadele kerdî? Semedê çi hewa ra mucadele kerdî? Ey înson şon tira persenî, vonî wellahî eshabe şon tira perseno, eshabe zî vonî, ey eshabe, von qey semed çina, von onda wexta ti jîyat bî, ti herb mîyon çî kenî, von ti onda însonî kişti, von mucadeleyê to, emacê to, nîyetê to çina bi? Von nîyetê mi semedê irqê mi bi. Von nîyetê mi wa vacik in qebîle ra in înson cîyat o. Von nîyetê mi wa vacik in înson on cîyat yo.